Swi kwthar kwrwi thangnai borom gwnang Bir Bikram Jamatia. Tiprasa jatirok jokhon ha sekjak tongphuru, nok sekjak tongphuru, odhikar sekjak tongphuru, sikla jorao Tiprasani hano narwknani bagwi, rajniti odhikarno narwknani bagwi chobao nokhorphuru 1973 tini hai 10 tarik May o, oboni swkang to khaino phailaikha. Ha kochok thangmani, jomin kochok thangmani, bono rokha khainani bagwi mo awaro 10 tarik May hwnkhe chobao nokholai thini. Kok clear sana hwnkha khe wanjwi rok bai chini ha, chini jaga, chini jomi chwng phirogwi nanai, chwng buini rwya hwnwi amtwi khe khlainai tongphuru. Oro Teliamura amchaini, Mohorbari amchaini wanjwi rok, phatarni phainai wanjwi rok je kha khaitwi khe olonga bai subui, da bai tanwi bono bwtharwi bo thwi rwlangkha. Ebong bo tini Tripura hasteni jotoni se puila thwi kwthar rwnai hani bagwi. Bini thwi rwmani yagulono mo Tripura hasteo bo Sodor, Khowai, yang Takarjala, Sabrum, Omorpur, joto jagao no mo gotona sori thangmani yagulo hwnkhe siklarok, jubokrok, TSF, TUKS, TSNB, TUJS aphuruni je ancholik rajniti bodolrok nokholaikha. Chwng jotto illegal land transfer wngmani amtwi wanjwi bwsarok ha dokhol khaiwi, jomi dokhol khaiwi buru khai tongma jorao aphuru kaisa biplob wngwi kheto o nokhorwi maira laikha. Tabuk chini mo wngkha 1973 o bo jokhon amtwi wngkha sohid wngkha, ses porjonto hwnkha khe chwng nukha paithak Sukumai Sen Guptani amalo baidhyo wngwi Tripura sorkar Tripura Bhumi Rajoswo Bhumi Sanskar Ain songsodhon khaiwi 1969 ni 1 tarik January ni simi jotto Tiprasani ha buini bwsani yago kochok thangmani no obono pherot ridi hinwi ain ma khaikha. Ang tini siklarokno obono kok kwchangna muchungo. Oro chakrarok tongo, bini phayung tabukbo chini borom gwnang PK Jamatia tongjakho. Bobo soyong sakhi. Ang siklarokno obono muitu khuwi bwskango aguk baidi hinwi ang chobani kobongna muchungo. Chwng bisi brum brum, chwng jemon amtwi khe kha bai khuk bai khaiwi maniwi borom rwwi bono muitu khuwi bini atta santi wngthung hwnwi chwng oro prayer khaiwi khum tang bogwi chati sogwi bono muitu khwlaima hai sikla jubokrokbo bongni thani rutugwi bwskango chwng oro Tiprasani odhikar nanani hinkhai mo lama twino chwng ma aguknai, oborokno muitu khudi hinwi ang siklarokno chobani kobogo, tai bini atta, bini phola santi wng tongthung, bini oro takhuk bukhuk, bini sandai kaisa kwnwi jati gusti rokbo santi manthung hwnwi ang diyaiwi ang ani kokno oro mwthangkha. Borom gwnang, boni nukhungni borokrokno je bo lakma choi thangma yagulo, kwbangma regional party bai khajak hapang ADC, hapang. O jora rogo nukhung rogo chubachu rok hapangni bwkhaktwi jehetu bo kwthar lakma rinai ba kunu sokar rok yada yapharjak abono. Kunu sokar bolte chwng lai thangnai 2021 o phaimani yagulo kaisa uansukha je bini mungwi memory kaisa community hall khaijagwno. Obono karwibo family ni theke tabuk kwtal khai kaisa kunu sanmung tongkha, uansukma tongkha khe chwng tabukbo jora tongkho, jora kaham nukho uansuknai. Ebong chwng thangnai 5 years o obo uansuklaimani taklai kwtal khai kaisa uansugwi tongo. Kha khaio bisani bisingono kwtal kaisa bono chwng borom rwmani oboni kaisa result nokhornai. Hambai.